Абон дыууын дыккӕгӕм марты республикӕйы цӕрджытӕ, бинонтӕ, хӕлӕрттӕ, уарзон адӕм фӕстаг хӕрзбон загътой Козаты Тамерланӕн, кӕцы хъӕбатырӕй фӕмард сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы зонӕйы. Козаты Тамерлан райгуырд Миффарасты нӕуӕдзӕстӕм азы. Ӕстӕсӕм январы Хуссар Ирыстоны каст фӕцис фӕндзӕм астӕуккаг скъола. Куыд бирӕ патриоттӕ, афтӕ уый дӕр ацыд сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы зонӕмӕ, цыран йӕ цард трагикон ӕгъдауӕй аскъуыд дыууын аст-аздзыдӕй. Республикӕйы къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй Уӕрӕсейы Федерацийы хӕсбарджын минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов тӕфӕрфӕс загътой зианджын бинонтӕн ӕмӕ хӕлӕрттӕн. Козаты Тамерланы чи зыдта, уыдон ӕй хъуыды кӕнынц куыд хӕларзӕрдӕ, хъӕлдзӕг, рӕдау адӕймаг, кӕддӕриддӕр уыд цӕттӕ ӕххуысмӕ. Мыггаджы номӕй фыдохы митингы раныхас кодта Козаты Мурат. Уый банысан кодта, Тамерланы мӕлӕт ӕрмӕст бинонты зиан кӕй нӕу, фӕлӕ ӕппӕт Ирыстоны. Цы гӕнӕн ис? Ницы нӕ бон у. Уый хуызӕн кӕстӕртӕ хъуамӕ сӕ цӕрӕнбон кувикком, мӕ сын арфӕтӕ кӕникком. Фӕлӕ ахӕм уӕззау хабар сӕмбӕлд. Мӕн сахур нӕ уыдис, йӕ амонд дӕр нӕма ссардта. Афтӕ нӕ ацыди знаджы ныхмӕ, нацисты ныхмӕ, тохмӕ. Мӕ ахӕм уӕззау хабар сӕмбӕлди. Ахӕм уӕззау рӕстӕджы ныхӕстӕ ссарын ӕгӕрон зын у, банысан кодта мыггаджы минӕвар, фӕлӕ ацы ӕнкъард бон нӕ хӕс у бинонты зындзинад иумӕ адих кӕнын. Абон ацы адӕм иуылдӕр тымбыл сты ацы уӕззау хабары тыххӕй. Ӕмӕ сын ӕз мыггагы номӕй бузныг зӕгъын чидӕриддӕр ацы уӕззау зиан ӕрбалӕуди, зианджыны фӕрог кодтой нӕ зиан, хӕлдон стут сымах, сылгоймагӕн, нӕлгоймагӕн. Уӕ хорздзинӕдтӕ сӕ цы бафидой Козан мыггаг дӕр, Левай кӕстӕртӕ дӕр, Тамерланы хиуӕттӕ къабӕзтӕ, ӕфсӕрмы дунескӕнӕг Хуыцау Уый та фӕндараст фӕт йе нусон бынатмӕ. Йӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ удуӕлдайдзинады тыххӕй Козаты Левы фырт Тамерлан йӕ амӕлӕты фӕстӕ президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Хорзӕх радтой йӕ бинонтӕн. Мысӕн мадзалы раныхас кодта Уӕрӕсейы Федерацийы хӕстбарджын минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов. Уый бахахх кодта ӕфсӕддоны ӕнувыддзинад, зӕгъгӕ, йӕ цард уыд хъӕбатырдзинад ӕмӕ намысы дӕнцӕг, йӕ рухс ном та хъуамӕ цӕра ӕнустӕм куыд хъӕбатырдзинады символ. Мне еще горче, потому что мы с ним служили в одной дивизии, мы с ним однополчане. Такие, как Тамерлан, должны создавать наше будущее, потому что они на своих плечах выносят самое тяжелое. Это они идут первопроходцами. Это они, повторяю, двигают нас к миру. Мы должны их помнить, чтить, уважать и всегда называть их фамилии и имена. Тамерланӕн нӕ бантыст бинонтӕ ӕркӕнын йӕ цард цыбыргонд ӕрцыд ӕгӕр тагъд. Йӕ фӕстӕ ныууагъта зӕрдӕйы рыст ӕмӕ ӕрмӕстдӕр хорз мысинӕгтӕ чи азыдта, ӕппӕт уыдон хъуыдыты. Фӕстаг хӕрзбон ын загътой хӕстон кадимӕ. Республикӕйы къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад Хуссар Ирыстоны ма абон мӕсӕллӕйы ныхӕстӕ загътой Кокойты Геннадийы бинонтӕн. Уый дӕр фӕмард сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы зонӕйы. Фӕстаг хӕрзбон ын загътой сӕдӕгай адӕймӕгтӕ. Геннадий райгуырд стӕм декабры 1976 азы горӕт Цхинвалы. Каст фӕцис фӕндзӕм астӕуккаг скъола. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операци куы райдыдта, уӕд балӕууыд ирон хӕстонты фарсмӕ. Тох кодта ӕндӕр хъайтартӕм рӕнхъ уӕлахизыл, сыхбӕстӕ лӕггадгӕнӕг ӕмӕ ӕгъдауджын адӕймаг. Ахӕмӕй мысыдысты абон Кокойты Геннадийы фыдохы митингы. Сыхӕгтӕй алчидӕр уарзы, уарзта. Кӕстӕримӕ кӕстӕр уыдис. Кӕстӕртӕ фылдӕр уарзтой. Охӕн кӕстӕр ӕвӕццӕгӕн баззади кӕсинаг инал лӕггӕдтӕ нӕ бакодта ӕмӕ йемӕ куыддӕриддӕр йӕхи карӕн афтӕ уыдис. Хистӕртимӕ дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ йӕхи дардта. Алкӕмӕн дӕр зын у. Дзурын дӕр зын у, фӕлӕ зыддӕргӕнӕн нӕ нӕхи хъуамӕ фидар кӕнӕм иуылдӕр. Хъысмӕт разболауа нӕ, ӕхсӕвы разболауа нӕй. Ахӕм хабар ӕхсӕв сырдтой сӕмӕйдӕр. Геннадий фӕстаг куыд у? Кокойты Геннадийыл цыд 49 азы, йӕ фӕстӕ ныууагъта лӕппу. Президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕсты хъахъхъӕнӕджы майданӕй йӕ амӕлӕты фӕстӕ.